Jamtoli 15 nombor kempot mazé F block edde ar D13 or kissú fuain ókkolore Rohingya fonná foraibálla buliyóre kitab dibálla añára zaga yíanot ai foóñssi. Yíanot mazé añára beca beci fuain ókkol asé, Rohingya fonná foribálla añárattún kitab ókkol loi. Añí tuáñrar hañsé, fuain ókkolor hañsé, yáto ba ustad ókkolor hañsé, onorar mastor ókkolor hañsé ekkán request yían óilde, onorare ze kitab kindi, kitab iín ore cúndor gorí rakíban, zate añára zai niki English ore rakí, Burmese ore rakí. Asóle saite gele yían tuáñra gurutto di, yían tuáñra important buzí gele añárattú rakón sai kitab iín. Eibar foribálla diyé de. Foriyóre añára iín fori dóiti gele, fonná fori dóiti gele. Ki ki gorí faribar lage? Tuáñra fonná foró de mui beggín, tuáñra aró bála gorí zano. Fonná foille ki ki gorí faribar lage? Duniyai añára sinta gorí. Asmanor mazé bóle manúic uggwá de foóñse, héçe bóle táikke. Ei hísabe jiníc íte keéngorí faijjé de? Tuáñra demak diba beci asé. Íte insán ódde, íte keéngorí foóñse, íte elóm asé de héta level, íte héçe foóñsibálla ki ki bana foré, keéngorí táa foribó héçe, héçe ki oxygen asé naki nai, jiníc beggín íte fonná gorí, research gorí jiníc ín loi de. Loi bade íte zaga yíanot zaiyóre ki goijjé de? Zai faijjé de, foóñsi faijjé de. Ehón tuñí loi añí loi zodi fonná no fori de óite gele, bolke ínor hotá dure. Solafira goitté, ódde rastattún solafira goitté, aá za goitté, longi finte, háfiya goitté, boithók goitté, manúic ókkol loi communication goitté, fottí ek kadar mazé añárálla muúntu barrier aiyóre boi táke. Hétolla añára fottí ezzone aijja elómdar óito buli óre, fonná wala óito buli óre, añárar maa ókkol zodi Kuranore, hádisore, moloi ókkole hoódde gorí Kuranor dahár buzí de buli óre. Añárattú, añára zendilla gorí cimi hondilla hondilla óito ma lage. Maa zanore hoite gele, baf zanore hoite gele, añárattú hín zainto hondilla asan óito. Añára hondilla cúndor gorí jiníc hín Kuran hádisore buzítam. Tar mane Kuran hádis buzíte hoite gele añára suri gorí no faitam, dahati gorí no faitam. Añárattú ki gora foribó? Añára dec sári aibar añárattú ki gora foribó? Jiníc hín añára báfi loi faitam. Hín óile kessú gorí tará. Itará zat hoite gele, itará añárar nosol ókkolore elómdar banaito fare. Añára fottí ezzon dola dolar sáte añárar community re añára mozbut goríbolla sai. Te keéngorí? Fonná fori óre. Duniyare añára forisoy dito sai, añára Rohingya de yián ki loi forisoy diba? Duniyare añára forisoy dibolla sai de gele, añára hoto Rohingya koum, añárar Bormar mazé endilla endilla gorí raikké. Jiníc ínore hoito sai de gele, añára to fonná fora foribo. Sai, Arabir mazé hoitam tuáñrare. Añí hoi faitam né no faitam? Bolke hoi faitam buli, fañs or hoi faitam, ar no faitam. Inglicot tuáñr dito buli tin or hoi faitam, yar to ar dui or no faitam. Bormisot tuáñr ditam buli dui tin or hoi faitam, yar fore tuáñra no buzita. Naki no? Ebela añár zubanor hotá de hétolla, añára beggúne no buzor, hono kettú bagi no fore, mastor sáb to hono fore. Mastor sáb uçé leikké de hondilla, foitto mone hoór, zin zainto mone hoór, ín zani faijjum na, añára fonná buli. Tai ebela asóttun onorare yián hoitó saidde, fonná foro, ze hono fonná foro. Inglicó foro, Bormisó foro, añára no foitto mana no gorí hono fonná. Fottí fonná foro, kintu foila cúrur mazé añáttun añár ziba báca asé íba fora foribo. Naki no? Añára foila cúrur mazé noya noya iskulot zaile añára nizor nam lekíbolla no sai, age añár nam lekíbolla sai no sai. Ebare tuáñr nam bolte tuáñr koumor thikana, tuáñr koumor forisoy, yián óilde Rohingya. Te aijja eddur. Añára hodún private forai, ere hodún private forai de, ere hodún fuaindóre kitab diye, kitab diye dibo. Odona de, tabole Rohingya National Education Board. Te kitab diye diye, añára Rohingya National Education Board loi házar házar cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár nam óilde Ziaur Rahman, añí Camp 15 D13 ot táki. Toi añára, añí ekkán iskulor mazé fonná forai. Toi onora kitab titab diyé de, yíanolla onorare beci beci cúkuriya. Toi Lekó ar foró. Za abor zana, abor na zana, ta abor tara, abor ra tara, ta abor tala, abor la tala, fa abor fara, abor ra fara, ma abor maga, abor ga maga.